サバイバルゲームではこれは禁止されている行為です。この状況は先に相手プレイヤーをヒットさせてアウトにしたにもかかわらず、相手がそれを認めず打ち続けてきたケースでした。このような行為は報復射撃と受け取られる可能性が高く、ひどい場合はトラブルや揉み合いに発展することもあります。先にヒットされた側はきちんとアウトコールをするのが基本ルールです。I hit you in the backside. On every. Oh, I wasn't trying to touch you. I wasn't trying to touch you. I was trying to show you, guy. I'm not trying to touch you, bro. On everything. Yeah, I'll take the trade, of course. Just a game of airsoft.